Si la veo, las espumas de la noche, que explotan silentes, cuando algún auto, en su avanzar industrioso, las descabeza como quien pisa a una hormiga que se aventurase entre la marcial parsimonia del tráfico, menos torpe que ilusionada. Fantasmas que ya en su desnudez impertérrita ven, y yo con ellos, a su alma explotar en volandas de espuma. Eso es cuanto queda de la materia de nuestros sueños, aquilatada con razones primorosas, totales, ilustradas. Pero en fin, es suficiente ese fungirse plástico del espíritu en un hormigón yaciente y póstumo. La rosa que perece por causa del propio veneno de su belleza. Perdón, del recuerdo agónico de su belleza, para ser más exactos. Y así estoy yo aquí, contemplando este mar en retirada, ese espíritu de nuestro tiempo, hecho de ramas rotas y tenues espumas, que yo si la veo en la noche, como si en su secuencia inalterable hubiese de hallar ese sueño pequeño, esa verdad que decirme pudiera lo que habrá de sacarnos de esta trampa dialéctica, de esta farsa artística a la que hoy todos quieren que yo llame vida y sin embargo no es más que una repetición mecánica, igual que las luces de la noche, los autos y toda la escenografía citadina. Caminar, pisoteando el salado vapor de olas antiguas para que sirvan mis pies al efecto de ser caparazón de unas espumas frágiles, conteniendo el veneno que no solo destruye, sino que también cura y crea. Esa es mi afrenta, caminar y no detenerme nunca, y en mi paso servir al cuidado de los secretos antiguos, dejando que su aroma quede impregnado en mis pies. Mas no hacer poesía ni versos decorativos, sino caminar, sencillamente, negando el espectáculo macabro de las luces, los autos y la comparsa humana de palmeros que van y vienen, empujados por un mar gobernado por la razón ilustrada, la mentira del progreso y la productividad sin límites. Caminar solo, para así huir de mi fantasma robótico, de mi cuerpo envenenado, de la espuma putrefacta convertida ya en lema, logo y piedra expuesta en una vitrina. Caminar hasta volverme prístino veneno, humano y así sobrevivir, es decir, sobrevivirme.